A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx hoqc jienv gorngv taux Da'yietv Saa^mu^en nyei sou. Ih hnoi mbuo hoqc taux 16 wuov zaang. Mbuo mangc gaax Ziouv aengx orn siang-hungh diex. Mv baac jaa-ndaangc mbuo oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv ธง ceu. ธง ceu se gorngv taux jauv naaic benx cie jauv aqv, cie jiex duqv nyei wuov nyungc nor mbuo gorngv ธง ceu. Se bun cing gorngv jauv jangv nyei, jauv hlo nyei wuov nyungc wuov orqc. Mbuo Mienh gorngv jauv ธง fai cie jauv, cie jiex duqv nyei wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Hiuv duqv meih nzauh caux fiem camv haic, buatc meih caux fiem kouv gau kuatv hnyouv ndorngx naaiv. Yie oix tov naaic, yie oix tengx meih daux gaux, kaux Ziouv nduqc dauh, maiv maengc gengh maiv lamh hnamv. Maaih gunv maiv maaih haaix dauh hnamv meih, yie oix mbuox meih, nyei maengc yaac duqv buangh jiex, zuqc borngz jienv mingh, hingh fai sueih yaac zuqc diex. Tin-Hungh oix nziex korv-lienh hnamv mbuo dauh dauh. Meih nzauh wuom-mueic yaac liouh taux ndau, ziangh maengc kouv gau, paaix zanc kungx suiv, caux sutv wuom-mueic bungx hnyouv dongh gamh nziex, bun Ziouv daaih nziex benx doix tengx meih hingh jiex. Kaux wuonh zaangc Diex, Yesu bun ninh dorh jauv. Se hnyouv nyei jauv se hnangv nziaaux buonc, buonc daaih dangh baac maiv dungx gamh nziex nzauh hungh. Yesu jaa-ndaangc mbenc ziangx liuc leiz gouv mangc, bun Ziouv ziux njang, ziangh maengc gengh maiv baengh orn. doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Da'yietv Saa^mu^en nyei naaiv buonv sou. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv buatc taux gorngv Saulo mv muangx Ziouv nyei waac. Ninh ngaengc Ziouv nyei waac weic zuqc ninh nyei hnyouv hnamv baamh gen nyei jauv, hnamv zinh zoih, hnamv ga'naaiv. Ninh cingx daaih liouh jienv saeng-kuv nyei maengc, liouh jienv win-wangv nyei hungh nyei maengc. Mv baac dongh ninh zoux nyei mv deix yietc zungv Ziouv maiv a'hneiv. Ziouv nyei gong-mienh yaac maiv a'hneiv, weic zuqc mv gaengh mingh ninh jaa ziangx waac mi'aqv, oix zuqc mietc taux nzengc oc. Gorngv ziangx mv baac ninh maiv ei jienv zoux. Naaiv bun cing gorngv Saulo baac baac ngaengc Ziouv nyei waac, baac baac maiv muangx Ziouv nyei waac, fai ninh oix ndouv jienv zoux fai mbuo maiv hiuv, mv baac mbuo buatc gorngv ninh za'gengh mv muangx waac. Weic naaiv Ziouv oix tutv ninh njiec, mv bun ninh zoux hungh aqv. Ziouv aengx mbenc siang-hungh diex weic bun I^saa^laa^en Mienh. Mbuo mangc gaax Ziouv aengx mbenc haaix dauh. Dongh mv kang sic jiex liuz, Saa^mu^en nzauh haic, ninh mv mingh lorz Saulo. Saa^mu^en laaix Saulo zoux nyei jauv ninh nzauh. Ninh hnamv camv daaih, ninh za'gengh mv mingh lorz Saulo yietc dangh aqv. Mv baac nqa'haav Ziouv daaih caux Saa^mu^en gorngv. Ziouv gorngv mbuox Saa^mu^en, Meih zoux hnyungv ndongc naaic nyei nzauh? Meih zoux haaix nyungc ga'naaiv oix zuqc weic Saulo nzauh duqv ndongc naaic nyei lauh? Yie tutv ninh guangc mi'aqv, mv bun ninh zoux hungh gunv I^saa^laa^en Mienh aqv. Ih zanc meih oix zuqc zorqv youh daaih dinh buangv meih nyei saeng-kuv jorng, liuz meih gunv mingh aqv. Yie oix paaiv meih mingh lorz dauh Mbetc^le^hem Mienh, Jetc^si, weic zuqc yiem ninh nyei yietc zungv dorn yie oix ginv dauh daaih zoux hungh. Ziouv gorngv mbuox Saa^mu^en, Meih mv dungx zueiz jienv naaic nzauh. Meih mv dungx yiem naaic weic Saulo nyei jauv hnamv camv. Ih zanc meih gunv mingh aqv. Yie aengx ginv dauh mienh benx Jetc^si nyei dorn. Yie oix ginv dauh daaih zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Saa^mu^en gamh nziex daaih, Saa^mu^en gorngv, Yie hnangv daaih nor haih mingh duqv? Da'faanh aav dangh Saulo haiz gorngv yie aengx mingh orn siang-hungh diex, aav dangh ninh haih daix yie guangc nyei. Mv baac Ziouv gorngv mbuox Saa^mu^en, Meih dorh dauh yangh ngongh nyeiz caux jienv meih mingh liuz aengx gorngv, Yie daaih weic fongc horc ziec bun Ziouv. Mbuox Jetc^si caux jienv daaih fongc horc. Yie ziouc mbuox meih, horpc zuqc hnangv haaix nor zoux, meih gunv ei jienv yie nyei waac zoux gaux aqv. Meih oix zuqc longc youh orn wuov dauh mienh. Saa^mu^en ziouc muangx Ziouv nyei waac nyei orqc, ninh ziouc gengh jiez sin daaih mingh taux Mbetc^le^hem Mungv mingh. Mingh taux naaic, mienh gox yietc zungv buatc Saa^mu^en taux, ninh mbuo gamh nziex haic, sin zinx nyanc nyanc nyei cuotv daaih zipv Saa^mu^en. Liuz aengx naaic gaax Saa^mu^en, Meih daaih se daaih longx fai? Saa^mu^en dau, Zeiz nyei lorqc, yie daaih longx. Yie daaih fongc horc buov ziec bun Ziouv. Meih mbuo oix zuqc saax ganh cing-nzengc daaih caux jienv yie mingh fongc horc buov ziec bun Ziouv. Saa^mu^en ziouc saax nzengc Jetc^si caux jienv ninh nyei dorn mbuo, yaac heuc ninh mbuo caux jienv fongc horc ziec. Nqa'haav ninh mbuo daaih nyei ziangh hoc, Saa^mu^en ziouc zueiz jienv wuov samx mangc aqv. Ninh buatc ndau wuov Jetc^si nyei dorn, dorn-hlo wuov dauh, E^li^apc, ninh ziouc yiem hnyouv hnamv, Aav, daaih Ziouv oix bun yie orn dauh mv bei. Ziouv ginv daaih zoux hungh nyei mienh naaiv ndongc haaix yaac zuqc hnangv nor, oix zuqc daaih souv jienv Ziouv nyei nza'hmien aqv. Dongh Saa^mu^en yiem hnyouv hnangv nor hnamv nyei ziangh hoc, Ziouv gorngv, Maiv dungx mangc ninh mbuo nyei beih zaangc fai ninh mbuo nyei sin-pei ziangh duqv hlang. Yie mv longc mienh ziangh duqv longx, ziangh duqv hlang, ziangh duqv nzueic, weic zuqc Ziouv mangc se caux mienh mangc maiv fih hnangv. Baamh mienh mangc ga'nyiec beih zaangc hnangv, mv baac Ziouv mangc gu'nyuoz hnyouv. Jetc^si ziouc heuc Aa^mbi^naa^ndapc, ninh nyei dorn, yangh daaih. Saa^mu^en yietv buatc, Saa^mu^en yaac hnamv daaih gorngv, Aav, nziex dongh dauh mv bei Ziouv oix ginv daaih zoux hungh. Mv baac Ziouv gorngv, Yie mv ginv dauh. Nqa'haav Jetc^si ziouc aengx heuc ninh nyei ziex dauh dorn yietc zungv yangh jauv. Ninh heuc ninh nyei siec dauh dorn yangh jauv naaic, yangh gan wuov Saa^mu^en nyei nza'hmien jiex, weic bun Saa^mu^en mangc gaax oix ginv haaix dauh. Mv baac Ziouv mv ginv deix mienh, yietc dauh ninh yaac mv ginv. Saa^mu^en ziouc mangc nzengc aqv, yaac mv maaih haaix dauh. Ei ninh ganh nor, ninh buatc sin-pei ziangh duqv nzueic, ziangh duqv hlang nor, ninh ziouc oix ginv aqv. Mv baac Ziouv mbuox ninh gorngv, Mv zeiz wuov dauh. Mv dungx mangc beih zaangc hnangv. Mv dungx mangc ga'nyiec maengx. Oix zuqc mangc gu'nyuoz hnyouv. Yangh jiex nzengc mi'aqv. Mv baac Ziouv gorngv, Yie mv ginv deix. Saa^mu^en ziouc aengx naaic gaax Jetc^si, Meih nyei dorn yietc zungv maaih mbuoqc naaiv hnangv. Jetc^si dau, Aengx maaih dauh dorn-laai mv baac ninh mingh bungx ba'gi yungh mi'aqv. Saa^mu^en ziouc gorngv mbuox Jetc^si gorngv, Meih oix zuqc paaiv mienh mingh heuc ninh nzuonx daaih. Ninh maiv gaengh taux, yie zungv maiv haih zoux haaix nyungc. Jetc^si ziouc paaiv mienh mingh heuc ninh nyei dorn nzuonx daaih. Naaiv dauh se hmien setv njang siqv nyei, hmien-fangx ziangh duqv nzueic, sin-pei yaac ziangh duqv longx. Ziouv gorngv, Dongh naaiv dauh aqv, gunv longc youh orn ninh maah! Saa^mu^en ziouc zorqv ninh nyei wuov norm jorng, dongh ninh zorqv youh dapv buangv nzengc mingh wuov, dorng jienv ninh nyei gorx mbuo yietc zungv zuangx gorx mbu'ndongx, orn ninh. Yiem wuov hnoi daaih Ziouv nyei Singx Lingh camv-camv nyei yiem jienv Ndaawitv. Saa^mu^en ziouc jiez sin nzuonx ninh nyei biauv mi'aqv orqc, se Laamaa mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, dongh zinh ndaangc da'yietv dauh hungh, dongh jiez gorn I^saa^laa^en Mienh oix maaih hungh diex nyei ziangh hoc, Saa^mu^en mingh taux liuz ginv cuotv daaih benx Saulo. Saulo ziangh duqv longx, ziangh duqv hlang, ziangh duqv nzueic. Ninh yaac orn wuov dauh zoux hungh. Mv baac ih zanc dauh mv muangx Ziouv nyei waac, Ziouv zorqv ninh cuotv mi'aqv. Mbuo mienh nyei maengc mbuo mv haih yietc liuz zoux hlo, mbuo mv haih yietc liuz duqv zoux da'yietv wuov dauh. Aengx lengc jeiv nyei se gorngv mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, Ziouv maaih leiz zorqv mbuo daaih yaac maaih leiz bun mbuo cuotv. Ziouv orn mbuo faaux daaih, Ziouv ganh manc-manc aengx tuix mbuo njiec mingh. Liuz aengx taux mv dauh da'nyeic mv dauh hungh, Tin-Hungh heuc Saa^mu^en daaih lorz Jetc^si. Liuz Jetc^si maaih dorn camv nyei, ninh oix ginv yietc dauh daaih benx I^saa^laa^en nyei hungh diex. Saa^mu^en daaih taux nyei ziangh hoc, ei baamh mienh mangc, ninh buatc gorngv wuov dauh dorn ziangh duqv nzueic, ziangh duqv hlang, yietv mangc daaih nor daaih zoux hungh diex. Mv baac Ziouv mbuox ninh gorngv, mv dungx mangc beih zaangc hnangv, oix zuqc mangc gu'nyuoz hnyouv. Ziouv nyei m'zing mangc caux mienh nyei m'zing mangc se maiv fih hnangv. Mienh muoz aac, mbuo ziex nzunc mbuo mienh naaic, mbuo mangc haaix nyungc yaac baac mbuo ei mbuo nyei m'zing buatc nyei saah. Mbuo nyei m'zing mangc daaih longc duqv aqv. Mbuo yietv mangc beih zaangc liuz mbuo ziouc zorqv mienh daaih nzutv zunv daaih gorngv, mv dauh mienh nor oix zuqc hnangv nor, mangc daaih daaih hnangv nor. Mv baac Ziouv gorngv, longc jienv jiex oix zuqc mangc gu'nyuoz hnyouv. Weic naaiv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh mv zeiz mangc gorngv meih ziangh duqv nzueic mv nzueic, meih ziangh duqv guai mv guai. Ninh mangc gaax meih nyei hnyouv maaih zatv ganh nyei hnyouv, maaih hnamv Ziouv nyei hnyouv, meih nyei hnyouv benx maiv taaih ganh nyei hnyouv, meih nyei hnyouv benx muangx waac nyei hnyouv nyei fai? Ziouv mangc gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv, yaac hiuv duqv nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv haaix nyungc sic. Naaiv se benx mbuo nyei dauh Tin-Hungh. Dongh dauh Tin-Hungh benx domh zaangc, dongh wuov ninh zeix nyungc-nyungc cuotv daaih, mbuo baamh mienh yaac benx yietc nyungc ninh nyei buoz-dauh. Ninh nanv mbuo cuotv daaih, ninh zeix mbuo cuotv daaih, bun cing gorngv ninh hiuv duqv gorngv mbuo se benx haaix nyungc mienh, mbuo benx haaix dauh mienh, mbuo nyei eix leiz hnangv haaix nor. Ziouv oix ginv dongh wuov ninh mangc gu'nyuoz daaih dongh naaiv dauh aqv longc duqv zuqc nyei, ninh cingx daaih ginv wuov dauh daaih. Se gorngv ei mbuo baamh mienh nor, haaix dauh nzueic, mienh a'hneiv wuov dauh. Haaix dauh doqc sou guai, doqc sou hlang, mbuo oix wuov dauh. Haaix dauh mienh mangc daaih daaix maaih ziex nyungc gauh longx ganh dauh, mbuo ziouc ginv wuov dauh. Mv baac se gorngv mbuo longc naaiv nyungc m'zing jaax mangc mienh, zoux bun mbuo haih zorqv mienh nyei jaax patv njiec aiv, zoux bun mbuo haih mangc faix mienh, zoux bun mbuo hec duqv ceng dauh, zatv dauh, hec duqv hnamv dauh yaac nzorng dauh. Tov Ziouv bun mbuo mv dungx maaih naaiv nyungc hnyouv. Mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv daaih nor, benx maiv maaih Ziouv nyei hnamv nyei wuov nyungc hnyouv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. dauh aac, mbuo muangx liuz nzung mbuo aengx gorngv taux Saa^mu^en aengx mingh orn da'nyeic dauh hungh bun I^saa^laa^en Mienh. Dongh ninh mingh nyei ziangh hoc ninh mv baac gamh nziex jienv mingh, weic zuqc Saulo corc se yiem nyei, zoux jienv hungh nyei, maiv gaengh jiex seix. Ninh maiv doic daaih, mv baac Ziouv mbuox ninh gorngv, Mv dungx gamh nziex, meih gunv mingh, dorh jienv saeng-kuv mingh, weic buov ziec bun yie. Ninh ziouc dorh jienv saeng-kuv mingh, liuz yaac aengx heuc mienh gox mienh saax ganh cing-nzengc daaih caux jienv ninh mingh buov ziec fongc horc Ziouv. Ninh daaih taux Jetc^si nyei biauv. Jetc^si maaih dorn camv. Ging-Sou gorngv taux ninh nyei dorn-hlo wuov dauh yangh jiex jauv. Saa^mu^en ga'laaic Ziouv oix ginv dauh, mv baac Ziouv mv ginv. Aav dangh ninh aengx bun ninh nyei dorn da'naix wuov dauh yangh jiex, mv baac Saa^mu^en yaac mv ginv. Bun dorn la'saan yangh jiex, Saa^mu^en yaac mv ginv. Aengx heuc ninh yietc zungv siec dauh dorn naaiv yangh jiex nzengc, yaac mv maaih yietc dauh. Saa^mu^en se muangx Ziouv nyei waac. Dongh ninh oix ginv wuov dauh, oix orn wuov dauh, mv baac Ziouv gorngv maiv zeiz, ninh ziouc za'gengh muangx waac, ninh mv zoux aqv. Weic zuqc mbuo baamh mienh nyei m'zing mangc se ganh nyungc, Ziouv nyei m'zing mangc ganh nyungc. Jetc^si nyei yietc zungv fu'jueiv yangh jiex nzengc mi'aqv, mv baac mv maaih yietc dauh. Saa^mu^en zungv siangx oix zuqc naaic gaax Jetc^si, Meih nyei yietc zungv dorn mbuoqc naaiv hnangv, mv maaih ganh dauh aqv. Jetc^si gorngv, Aengx maaih dauh dorn-laai naaiv lorqc. Bun cing gorngv, mv dauh dorn se benx ninh nyei dorn-laai, dorn-faix wuov dauh, faix jiex lunx jiex wuov dauh. Mv dauh se zoux haaix nyungc gong? Ninh mingh wuov haav ndeic, haav lingh fai wuov haav lomc bungx ba'gi yungh. Ninh nyei gong se mangc ba'gi yungh nyei mienh. Ninh nyei gorx mbuo ziex dauh ziangh duqv hlo, ziangh duqv longx, ziangh duqv hlang, ziangh duqv nzueic. Maaih deix zungv mingh zoux baeng. Nyei dorn-faix aeqv, dorn-laai yiem biauv mangc ba'gi yungh. Mienh muoz-doic, mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei m'zing. Ninh ginv mienh, ninh mv zeiz ginv gorngv mv dauh maaih mengh dauh mengh hoc, mv dauh ziangh duqv longx, mv dauh zoux baeng, mv dauh naaiv haih zoux gong, mv dauh maaih daamv hlo, mv dauh maaih mengh dauh, mv dauh mangc daaih haih gunv duqv mienh njiec. Mv baac Ziouv oix longc dongh wuov maaih hnyouv caux ninh dongh diuc hnyouv nyei wuov nyungc mienh. Dongh zinh ndaangc mv gaengh taux naaiv nyei ziangh hoc, Ziouv zungv gorngv mbuox Saa^mu^en mi'aqv gorngv, Yie oix zorqv Saulo cuotv weic zuqc ninh mv muangx nyei waac. Yie aengx mbenc ziangx ganh dauh nyei, dongh naaic dauh oix caux yie dongh diuc hnyouv, dongh naaic dauh oix caux yie juangc eix juangc hnyouv nyei wuov dauh horpc haic nyei hnyouv. Ging-Sou gorngv taux, mv baac ih zanc meih nyei hungh hoc yiem maiv lauh. Ziouv lorz buatc laanh mienh maaih hnyouv hnangv Ziouv ganh nyei hnyouv nor, yaac liepc ninh zoux bieiv zeiv gunv Ziouv nyei baeqc fingx, weic zuqc meih maiv ei ninh hatc nyei waac zoux. Jaa-ndaangc sic mv gaengh taux, mv baac Ziouv hiuv mi'aqv gorngv mv kang sic oix cuotv daaih. Liuz Ziouv jaa-ndaangc buatc gorngv, ih zanc mv dauh hungh, ih zanc mv dauh bieiv zeiv mv muangx nyei waac. Mv baac Ziouv aengx mangc jienv ganh dauh. Ziouv buatc mi'aqv gorngv maaih dauh caux ninh juangc jienv ninh nyei hnyouv, juangc jienv ninh eix zoux, dongh dauh Ziouv oix ginv daaih. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh benx hiuv duqv wuov ndaangc nyei sic, hiuv duqv nqa'haav nyei sic, hiuv duqv mienh nyei hnyouv wuov dauh. Ging-Sou gorngv taux Ziouv maiv qiemx zuqc naaic haaix dauh mienh nyei hnyouv hnangv haaix nor, weic zuqc Ziouv ganh zeix mienh daaih, Ziouv hiuv nzengc mienh nyei hnyouv. Jetc^si nyei dorn-laai yiem wuov haav lingh, yiem wuov haav lomc bungx ba'gi yungh. Saa^mu^en ziouc mbuox Jetc^si gorngv, Meih oix zuqc paaiv mienh mingh heuc ninh nzuonx daaih. Jetc^si ziouc paaiv mienh mingh heuc ninh nzuonx daaih. Naaiv dauh dorn ziouc se lunx nyei, faix nyei, haaix jangx hmien fangx ziouc se haaix jangx benx deix houh saeng-yaang fai kouv jaang hlo nyei houh saeng. Ndopv ziouc se siqv nyei, mv baac ninh ziangh duqv nzueic nyei, sin-peix yaac ziangh duqv longx. Ziouv gorngv, Dongh naaiv dauh aqv, gunv longc yie orn ninh maah! Mbuo ganh hnamv mangc gaax, mingh wuov haav lomc bungx ba'gi yungh nzuonx daaih nyei mienh, yuoqv yaac yuoqv, hanc yaac camv, sin yaac mv duqv nzaaux, lui-houx yaac mv duqv yienc, zueiz yaac zueiz, aengx yiem lomc nzuonx daaih nyei mienh. Mv gunv hnangv haaix nor yaac baac, hnangv mbuo mienh nor mbuo zungv haiz nqemh jienv deix nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox Saa^mu^en, Dongh wuov dauh nor maah, meih gaanv deix zorqv youh orn wuov dauh aqv. Saa^mu^en ziouc za'gengh zorqv youh dongh ninh mbenc ziangx dapv jienv jorng wuov deix youh dorh daaih dox Ndaawitv nyei m'nqorngv orn ninh zoux hungh. Ndaawitv benx yietc dauh dongh waac Ziouv gorngv, Dongh wuov dauh mienh aeqv, caux yie juangc diuc hnyouv, juangc diuc eix, dongh naaiv dauh haih caux yie dongh jauv jiex mingh jiex daaih, ninh nyei hnyouv se hnangv yie nyei hnyouv nor. Ziouv buatc liuz Ndaawitv nyei hnyouv, Ziouv za'gengh oix. Ziouv yaac a'hneiv. Liuz ninh ganh mbuox Saa^mu^en gorngv, Dongh naaiv dauh aqv. Heuc Saa^mu^en, Meih nqongh deix zorqv youh daaih orn naaiv dauh. Saa^mu^en za'gengh muangx Ziouv nyei waac, zorqv dongh ninh mbenc ziangx. Loz-hnoi nyei mienh da'faanh ninh mbuo orn haaix dauh, ninh mbuo zuqc zorqv saeng-kuv nyei jorng daaih, liuz zorqv youh dox dapv jienv naaic liuz, zorqv norm jorng nyei youh dox njiec wuov dauh nyei m'nqorngv. Naaiv bun cing gorngv ninh mbuo orn wuov dauh zoux yietc nyungc jienv haic nyei gong. Ziouv mangc mbuo mienh, ninh mangc gu'nyuoz hnyouv. Ziouv yaac benx dongh waac ginv ninh ganh nyei mienh daaih. Ninh ginv yietc baan, jiex liuz aengx ginv yietc baan. Weic naaiv mbuo lomh nzoih juangc gong zoux nyei mienh, se gorngv meih zoux ndaangc, meih yaac mv zuqc mingh nzauh heix dangh nqa'haav daaih taux nyei mienh haih caangv zuqc meih nyei gong-buonc, haih caangv zuqc meih nyei gong-mengh, fai haih caangv zuqc meih nyei yietc zungv dongh waac njang-laangc meih maaih jiex daaih nyei. Weic zuqc Ziouv ninh ginv mbuo daaih bun cing gorngv ninh maaih gong bun mbuo zoux. Meih nyei gong caux nyei gong nziex mv nangc fih hnangv. Mbuo yiem jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Jiu-baang nyei bieiv, jiu-baang nyei mienh gox mienh, meih goux jiu-baang daaih mbu'ziex hnyangx yie mv hiuv. Mv baac se gorngv taux ziangh hoc Ziouv ganh aengx buatc ganh dauh dongh wuov horpc zuqc aengx nzipc jienv meih nyei gong zoux mingh wuov douc, da'faanh ninh bun wuov dauh aengx duqv zoux jienv mingh, meih yaac zuqc caux ninh mbuo a'hneiv. Mbuo yiem jiu-baang dorh leiz-baaix daaih lauh, ih zanc Ziouv buatc siang-mienh aengx maaih haaix dauh dongh waac maaih naaiv nyungc zingh nyeic dorh nzung, maaih naaiv nyungc zingh nyeic caux jienv mienh camv, dorh jienv mienh camv buoqc zaangc ninh. Ninh ginv haaix dauh daaih, mbuo yaac zuqc caux jienv ninh a'hneiv. Ndaawitv benx yietc dauh dongh waac Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh a'hneiv ninh, weic zuqc Tin-Hungh buatc ninh nyei hnyouv, dongh ninh hnamv Tin-Hungh wuov diuc hnyouv, dongh ninh zatv ganh nyei wuov diuc hnyouv, dongh ninh muangx waac nyei wuov diuc hnyouv. Ziouv cingx daaih a'hneiv haic Ndaawitv. Ziouv gorngv, ninh jaa-ndaangc zungv aengx ginv dauh daaih div Saulo mi'aqv. Mv gunv norm hoc Saulo mv gaengh dorngc domh sic, mv gaengh taux dongh waac Ziouv za'gengh oix zorqv ninh cuotv wuov kang, mv baac Ziouv hiuv duqv gorngv mv laanh mienh ndongc haaix zungv aengx zoux taux yietc kang sic. Ninh jaa-ndaangc mbenc, ninh jaa-ndaangc mbuox ziangx Saa^mu^en gorngv ninh aengx maaih dauh dongh waac puix duqv zoux naaiv norm gong, haih nzipc jienv norm gong zoux jienv mingh. Taux ziangh hoc Saa^mu^en za'gengh daaih. Daaih taux, buatc ninh nyei gorx mbuo ziex dauh ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic, ziangh duqv hlo hlang, maaih gong longx, nyungc-nyungc maaih nzoih, mangc daaih zoux hungh za'gengh puix. Mbuo jangx zuqc jiex daaih wuov nyei fai? Saulo se benx yietc dauh ziangh duqv nzueic nyei mienh. Ninh hlang haic, yietc zungv mienh souv jienv ganh dauh mienh mbaengc ninh nyei mba'dau hnangv. Mv baac ih zanc ninh mv muangx waac. Weic naaiv Ziouv cingx daaih mbuox Saa^mu^en, mv dungx mangc ga'nyiec beih zaangc, oix zuqc mangc gu'nyuoz hnyouv. Ninh ginv nyei mienh se mv zeiz dongh mv deix ziangh duqv hlang nyei mienh. Ninh ginv nyei mienh se mv zeiz dongh waac maaih mengh dauh nyei mienh, mv baac ninh ginv dongh waac maaih hnyouv gan ninh nyei mienh. Mienh muoz-doic, hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.